Lut suk aw. Kangvai ah ni thum bang a kizom in a, i kikaptuahna om tou den ahi chih kha kuapeuhmah in i thei a. Tuni'n a hiai a, i kiang a, i Kangvai khua ding a VC, hiai a heutupa K Chung Vaiphei om a, amah toh houlimna saulou in a i nei ding a. Kangvai thiltung toh kisai thuchian zaw leh bangchibang a kikaptuahna om tou zel a chihte theih uthuai manin a amah pan saulou in a dotna saulou i nei di. Hiai Kangvai a ni thum paisa sung in a kikaptuahna om tou den a, den mahmah khong leh thau a ging a maw, bomb ging khong zak in om a, hiai kha bangchidan a, amau lam apan attack om gige dan hia? Kipak om a, zi dotna thu hi, Lamka lam a kipat thiltu tamzawte hin leh, Kangvai lam a chanau niksa mel hette uh phone a, a kan tamzaw uh chu Kangvai bang gol dinmun ti hi ahi zing hi ti hi het chet sau hi. Zi dungzui a chun, Vai Upa lam a kipat a hotute'n doisak tak a a la thiltute mu leh vak het ding a dotna i sim ziak un ka kipak a. I ni thum ahi ta. May ni 3 ni a i la kipan uh. Hun sawt taktak chu gal kichai hilou leh a la kichawl chang chu om sek a, ahinla a laklak a zi gual a kikaptuahna om kichawl zel sek hi tu sawng kizom a, zi gual a firing kikaptuahna pianna hi chu ni thum ahi ta, ni thum ni ahi ta. Tuni vel bang chun nasatak a kikaptuahna om a, tu hin leh tu Vai Upa pu'n a gen gual in, husa hi dai te hi nai taktak lou a om ahi ti chu ken leh ka bak gen ahi. Ahihleh, hiai ni thum sung in a maw, bang a singtang mi lam apan in a casualties bangbang om zou om hia? A kisuk a, a liam a bai ti hi, mun chuamchuam a tangpi hin Kangvai Lamka ding i front line khat ahi na a, Kangvai incident zingzing a chun chu Pathian lungsiatna zah liuliu in a kisuk a, a liam a bai ti hi kuamah, a ni thum tin ni tiang a hin leh i um peuh kipak um mahmah mai chu ahi. A nu leh pate sak leh thang a, kochuam nu leh pa, pi leh pute, etc. hi zing leu leh, hepha chan in pauchapna i del zui ziak un, tuni tiang a hin i volunteer te uh hi, nam sepaih te uh hi, kuamah kisuk a, a liam a bai umlou hial chai um thei ziak un kipak um a kisa mahmah mai a. Ahin tuni hi, diakin, mun thum, mun nih mun thum a hi, zi gual firing hi Kangvai area a biktak a Laika Nungngat lam in a um a, Kangvai in a um a, chun Turbung lam, Turbung Bangla lam mah in a um a. Mun thum a, lam sung a i sepaih za um taktak, sun um taktak te hin program siam a, a bawl uh hi ziak a hin station chiat a hin bang gual la kisuk a, a liam a bai un ti chu het chian chet thei ahi pua. Ken leh ka gen chian chet thei dik pua. Leh thuthang nga i vak het dan in, zi Laika Mualngat lam a kipat a, i sepaihte hi chu mi khat kisuk a, ti thu, mi pahnih kisuk a, pakhat hi serious deuh, pakhat hi chu serious bek lou na ka het chu ahi. Thutak thu zul ti chu ka het chian chet thei dik pua. Aw, ahi hiai ti kha a tangpi in a singtang mi hiai a gamgi vengpi a om volunteer te'n a attack a bawl ziak ahihkeileh Meitei te'n a attack a bawl ziak hia? Zi thu hi chomcha vak dawn hu thei leh neucha ka vak gen sau na bawl um a. Date 15 June hi in ka he. Zi ni hin, sepaihte amau station lam a, amau bunker a koi ding chun ei lam station a leh ti bawk a kha um ding ti kha, sepaih security center force lam koi ding ti kha ana gen uh. Ahinla zi hi, i mipite i khua i gam bitna ding zaw kha na kihet lou ziakin, a la kinang a. Zia dungzui a chun amau hi a khawk puai tina khat nei in ki withdraw kit in a um uh. Ahinla date 17 ni a hin a la kikoih ta. Ahinla zia nungsang a hin a kikoih ziak a hin en chu kiza mahmah hi Centre Force, i post i luhsakte leh amau post la umte hi kiza mahmah mai a. Ahin amau hin kal laklak hileh zia Centre Force te hi hetlou kal a hun la dok, hun kap zel, hun kap zel uh. Tuchung ni thum kizom a kikaptuahna i don uh hileh a bul chu amau in a hun pat zel uh chu hi ahi. Oh, amau a pat ziak ua kikaptuahna piang gige maw. Tuna hiai kha sepaih lamte, i gen dan chu sepaih lamte muanhuai vak lou chihna diam? Tu tiang dinmun a hin chu a sung thu chet chu a kihe pua, bang gual a government lam a diak a Centre Force lamte hin sizing ei bawl uh ahi tam, government toh kihetuah bang gual a plan ei neih piak uh hem ti leng kihe dei ta pua. Ahinla tuni tiang dinmun a hin chu i khua i gam, i hinna bitna ding a chun Centre Force te hi mun um zou lou taktak ahi ta diam aw, mun um taktak ahi lou diam aw ti hi lungthim a hin ngaihtuahna hi a um bongbong mai a. A ziak chu firing kipat ni, zani masa sang, zingkal lam dak 2 leh minute 20 chet ahi. Zia hin amau lam a station Awang Leikai kipat a mi panga hung up lut in, all in a hun gim uh. All in a hun gim uh. Ahin volunteer duty te hin thingphung tawi leklek, hui in a mut hilou, gancha na phut gual a tawi leklek hi a mu phat un hin zingkal lam dak 2 leh minute 20 chet ahi. Zia phat a chun amau in leng hoihtak cha kigal gim in a la et zing lai un, mi pakhat ding a a mun bit zaw vak del phei a mu phat un khan information lam, IC lam a kipat information leng la ta lou in amau khan a la kap uh maw. Zia kap uh kipat a khan amau khan nungtai kit in, zia kipat a khan firing hi kichawl taktak thei ta lou, tuni tiang ahi gizing phot mai mai. Oh, ahihleh a tangpi in a hiai a singtangmi side lam in a casualties a bawl i chi hiam, Meitei side lam a casualties om a theih theih diam? Bangzah khong hiai ni thum sung in om zou din na gingta? Zia chu a het hak a, a het hak a, a ziak chu a het hak ka tina chu amau lamkai a hin information hi Kwakta vel a loi i pai khenkhatte kipat report i het a chuam a, amau pau mei news ti vel a i het a chuam kit a. Ziaziak chun zia kha thutak ahi ti chu bang chu gen chian hak mahmah zing. Ti di dan hen chun ziaziak chun zia chungchang casualty um zat zia ni thum sung a zia bang gual bangzat chet ahi diam ti bang chu gen thei hi pua, um vang a um tei hi ti hi ginchatna chu a kinei thou a maw. Hileh zia zat ahi ti a khutchal vak ti ding chu thil haksa ahi ti chu ka vak genna hi'n tin. Chun zia lamkai a i zanaute uh lam a kipat a report i vak don toh, amau news vel a i vak ngaihte a kibat lou pet i lou a, a security centre force lam a kipat a report i vak hiat i vak donte hon hileh a kibang sek pua. Ziaziak chun zani masa tak mahmah chun dak 3 giding ahi ta. Dak 3 git phat a hin centre force chu mun ngam ding hem, mun ngam lou ding hem ti lei dotna chungchang a chun dak 3 git ding kuan, zingkal lam dak 3 git ding kuan ahi ta. Zia hin firing hin nasa khop mai a. Twin motor a hung ham a tu en leh kimang bawk a. Amau na hung pat tak ziak un. Thei tawp suan, ei a chu la kal met ahi. Ti khan hileh thei tawp suan khan kigal gin in, melmate'n ei soi gual uh khan en leh kithup leh ta khan. Ti kha ki um zing lai in, date 17 ni a SP pa thu piak nial ut mahmah ta lou, ama taksa ngel leh hong a Centre Force CRPF te post pan ka la piak. Amau chu keimau kiang a, kei uh kiang a information bangmah um ta lou in firing khawk lai tak a chu zan khit nung a withdraw in. Withdraw ta. Ahihleh zia gual a firing a hung nasat phatphat leh withdraw ei bawlsan thei uh ahi. I mi i sate uh a ding a chun, i gam a ding a chun Centre Force chu mun ngam um lou tina hi phot ahi chu tu tiang ding chu maw. Ziaziak chun CRPF te dak 3 git ding kuan in firing nasat lai takin withdraw bawl uh. Meichang khat leh i melmate'n ei hon kap zing vang un ei tha suk piak ua. Post a kichu tu chu hi mai a. Ei uh venna meichang khat cha leh kap lou ding a um uh. Zia zoh chun minute 5 zoh vel a hin, army te hong vak lut kit uh. Maw, army te hong vak lut in CRPF te post pani a chun kei vun hun lut ding ka hi ua ti ua. Zan kip zan thang ngai tak ziak khan nan zia um dik ta pua. Zia pat a khun army te khan post pani kha lut in, post 5 a um te chun blank fire nasa takin a bawl kit uh. Blank fire nasa tak a bawl phat uh khan ei a te duty post a um te khan leh bangzat a hem tiang kha a bit zaw ding doina khan withdraw a kibawl a, back a kibawl sak a. Zia sepaih ten blank fire nasa tak a hun bawl zaw uh chun minute 10 vel a um zaw uh hin a pawt dok uh, a kiang uh district police te kiang a chun Village Defence Force te kha na post a la luahsak kit ta ve. A ti a vai thak malum amau nei nutsiat ta. Amau nei nutsiat nung uh chu Meitei lam a kipat a firing hong nasa zaw dik ei chu. Zia chu hileh signal kipi khat ahi ta di maw. Ti hileh, loi upa khenkhat te chun bang gual a sizing a bawl uh vang i he puai. A mun um pua mawng ui ka ti ahi puai hileh. Tuni thum sung a Center Force te panlak dan et vingveng in chu lungtun huai lou. Ei, lungtun um bekbek lou gual a kilang a ka vak het zing ka vak. Ei, tuna hiai singtang mi te'n a hiai Kangvai kha singtang mi te a dia border front line ahihna maw. Hiai Kangvai toh kisai a singtang mi te'n a bangchituk in a ngaikhawk un a awlmoh na thei a. Zia hi gen tha nop um tak ahi. Zia thugen ngaithatute zosia hin, zia ka thugen hi mi tamtak te haw hin leh a la ngaitha chiat leh ka nuam mahmah mai a. A ziak chu i melmate ading a hin simmoh um tak nam tawmchate gual in kilang leu hen leh tu chung a i pankhawm dan te uh. Ahilouleh, sum leh paise kim a khai pauchapna bek ka ti puai, tha leh zung a i pankhawm dan te uh hi leu chu a kisik phial ta diam aw ka ti vongvong chang hi leh um sek. Zia ka vak genna lai tak chu keu hin reinforcement ding kou a hin phone a kuamah ka phone kha lou ei chu. Zia chu bang ziak ka gen hem i ti ahihleh, meithal a hong gi. I melma lamte kipat a i duty post lam nga meithal a hong tha suk ui, a hon gitsak ui ti het ngeingei leh chu minute 10, minute 10, 30, dakkal makhai sung a chun reinforcement hi ka tam mahmah mai uh maw. Information center a hin ahi puai. Duty post lam in lut nai dah pawt mi i tam ta lou ta hen dan leh, bangmah lou a, a liam a bai um khol khai tiu. Amau leh thumang takin a um uh. Ahinla, hetlou kal kal a, a la pawtdok zel uh, ka oimohna thu ka gen hilou. I gam huhna ding a, ei thingtang mi pawsal hangsan i tam dan uh ka vak gen na ka gen in. I hetlou kal kal a la pani pathum cha a la kileudok, a la kileudok, a la kileudok uh. Duty post lam a la kin ta vek uh maw. Ahihleh amau un a tha uh chang khat khat chiat a tha suk uh hileh amau automatic puk zeng zung gual gual hong hi thou khat hong um doh kha sek ei chu. Zia chu ka ngaihtuah phat ahihleh, tuni tiang a i pankhawmna uh, ei thingtang mite i pankhawmna uh chu demna ding ka he pua. Hawm thawm deuh hi ka ti ding a um pua. Reinforcement dan a veng tin a volunteer bangzat hemte i koih in, a khut mat ding uh kitupsa koih piak in, a poimoh dan zil a, a thim hi in a khang hileh, khovak kun hileh, an ne man a hong, an ne lou a hong, tamtak tuni tiang a kichat lou a i um hi. A khosung mite ading in leh thawm, date 3 ni a kipat a, ti gual ahi, May date 3 ni a kipat a, ihmut hun taktak leh kinei lou. An nek hun, kisil hun ti leh um theilou khat ahi ki um leh leh. Reinforcement dan a, Kangvai chu, Kangvaite khu ahi, ti a ngansiatna um lou a, ei thingtang mite kan hi, i gam gizul ahi, i tin ngai ahi, Kangvaite, sizing bangmah um lou a. Nam nu leh pa, loi leh pa, volunteer defense commandant chuamchuam veng tin a ten sizing hon bawl a, zia gual a reinforcement tuni tiang a tan lou a, chat lou a hong um zingte hi ka ngaihtuah in, thupi ka sak mahmah ziakin tuni tiang a, zia gual a volunteer sizing hon bawl commander te hi hen lang, ahilouleh volunteer a hong kuan te hi zing leu leh, kipahthu kigen gen zing hen lang hi ka nuam a. Zia gual a i pankhawmna te uh ziak a hin Pathian hin i lunggul tak a, a zaw tiang a i mau leh ei pui na ti chu ka kiletna lian tak ahi. A tawpna pen ding in a, ei entute khenkhat bang ahihkeileh mun dang a om khenkhat, singtang mi khenkhat bang kha frontline awlmoh maw. Ei bangchin bang panpihna te thei leng a hoih diam chih khong kha pawl hi in a, mimal hi ta leh maw. Huai kha om tou sek ahi a. Frontline khat a om na hihna uah, bang a frontline lam te'n a poimoh hi na thei maw. I bang bang khong, hiai bang taksamna om ahi na chih khong om hia? Zi ti ding a chun taksap mawng ti va gen ding leh Pathian zal in tu ta ding a om pua hi. Leh ka tasam kei pua ti ding leh ahi dik pua. A zik chu tu ka gen kha a tawp ma dotna hi ta leh neucha ka va gen chu nuam chu firing a hung um a reinforcement dan poimoh a hung hi phat leh mi en kou in kou tou lou, ta lou leh, en leh min a gam huhna ding a veng chuamchuam a reinforcement dan a volunteer a za a sim. A dak kal a minute a hung thalut zeng phat tu hi ve. Sang val ka um chang uh tam ei. Zan khovak ka tu i umna uh area hi IC ahi, Information Center. Hi tak vel hi office khat in leh ei dawl tak lou zik khan visitor te lam tuahna ding leh defense te'n volunteer sizing bawl ding mun ni ka hon kholo ta va. Zi ka va gen nopna lai tak chu hi leh volunteer Sugnu lam a kipat ahilou leh veng chuamchuam a kipat a hung deltute an ne lou a hung bang tamtak um sek zik un ni khat a hin anchang bag thum tangpi kihon sek sek. A leh nicheng a anchang bag thum hung bei kiti chu tha thum ting ding ahi ta. Panpitu tamtak kou chuam a te, pawlpi chuamchuam a te panpina kidong zing a, tuni teng gilkial dangchak thuk in ki um lou leh. Tu cheng firing mah hung ki continue ahi. Visitor an ne man lou a hung, volunteer an ne man lou a hung tamtak te haw hi toh. Gilkial dangchak thuk a amau leh kikoih nuam dik lou ahi na khan. Ka anchang uh chu tasam dik ngun cha chu hi tai ti chu ka va gen ahi. A tasam mawng tai ka tina chu hi lou leh. Hi chu pakhat ahi. A panina hin volunteer te hi sun nitum zan khovak a duty ahi va. Government security dan gual a dak kal 3, dak kal 2, dak kal 4 te kikhen ka um pua. Maw. Ziziak a chun zan khovak a duty te, sun nitum a duty te hi biscuit, theitui hi a ngai a. Chun i duty bunker vel hi thokang a tam ziakin Good Night thempi a ngai a. Ka lak leh chet leh mum i piak nop chang a um a, gim a chawl a um ahi ziak un. Zia haw te, te mi tuni teng a hin CSO chuamchuam a kipat panpina chu hung lut leh. Zia hi taksap hun vang ka nei sek ui. Chi ka va gen. Panpina tamtak a kidong a ka kipak uh ahi la. Tu ka va gen. Huleh chun a nep a nuai a gen ding hileh hin chu thil tampi gen ding um a. Huleh a tangpi a chu volunteer te chet te mum, ahilou leh Good Night themthem, ahilou leh theitui biscuit ti themthem hi ka lak leh tasam in ka um uh, ka hop lou chang uh leh um sek a. Zia phat in i lungthim a nuam pah mahmah mai hi ti chu toh. Anchang lam hi tu teng dinmun a hin chu Pathian zal in i nam nu leh pa, kochuam mite, CSO chuamchuam te phatchuamna ziakin gilkial dangchak thuk in ki um lou leh, stock sa hi chu bag thum bag li, ni khat ni nih a khel ding hi chu nei ta lou ka hi ve leh, ka lungthuai dik pua. Nam nu leh pa te zal in. Kipahhuai a, chiang takin a non hilh a, tuna hiai heutupa chung in a gen bang in a, ni thum kizom a kikaptuahna om tou den ahi a, kihou sung ngei bang leh a gal lam khong a ging keuhkeuh khong zak di om a. Hiai dan kha a pai tou den ahi a, bangtan hon daih tou lai di chih kha theilou. Huan a frontline a omte poimoh khenkhat a hon gente bang leng, entute'n a ding a na vakna khat a tu kha a lamet huai a. Huailou in a, Kangvai frontline ahihna kha a kuapeuhmah in a awlmohna pia hi chih kha hon gen a. Huai maban a leng hiai dan a singtang mite pan toh khopna in kha kalsuanna leh maban panlakna ding a hoih zaw sem hon tut kha a lamet ahi chih hon gen. Kiang na tungtawn tuna i houlimna hiai teng hun sak di, kipak e.